Kodong pengantar paket ku nekatnya. Bawa masuk ini. Pendek sekali bae itu kayu. Pendek itu kayunya. Ke dalam sekali air ka baru pindah ini tadi ndak. Awas jatuh ko. Basah mako. Ndak basah jako. Kodong pengantar paket ku nekatnya. Bawa masuk ini. Pendek sekali bae itu kayu. Pendek itu kayunya. Ke dalam sekali air ka baru pindah ini tadi ndak. Awas jatuh ko. Basah mako. Ndak basah jako. Kodong pengantar paket ku nekatnya. Bawa masuk ini. Pendek sekali bae itu kayu. Pendek itu kayunya. Ke dalam sekali air ka baru pindah ini tadi ndak. Awas jatuh ko. Basah mako. Ndak basah jako. Kodong pengantar paket ku nekatnya. Bawa masuk ini. Pendek sekali bae itu kayu. Pendek itu kayunya. Ke dalam sekali air ka baru pindah ini tadi ndak. Awas jatuh ko. Basah mako. Ndak basah jako. Lihat. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.